Wabam de 12 pulgadas, de 18 pulgadas, con un epicentro Soundtrack que está al fondo, un amplificador de bocinas Sony y un amplificador de bajo Planet Audio. Este bajo Wabam es de 18 pulgadas, doble bobina. Y miren, vamos a ver ahora los amplificadores y el epicentro, pero primero vamos a ver la suspensión. Epicentro, amplificador de bocinas y el Planet Audio.